Si alamthe pi abang lahenlo. Pini pi apotsi dak nelitum PCS mate Karbi Jutang Asong Tiri Amei pilo. Pen ke amei kan nangkok. Labangso alamthe aphuthak chihek pen neli ahin kapachini abang lahenlo. Nanglitum kadokave ta chini, Karbi Nimso Rong Aje kai kai ke Thangthang achiklo 15 pen 19 ansi ke. Tebon seta penang non kevangji ningkan 50 kechok mate seta ring kechok talon pen Karbi Nimso Rong Aje katalon pen arni asap oke la ko. Athe abangke non nangkeleji 2024 aningkan Thangthang Karbi Tiri achiklo angbong det pi angkang along MP election mate general election kedo alam dokok. Laso alamthe pi pen itum mathasi, ilitum kedamtang tarik 24 arni Karbi Jutang Asong Tiri Amei lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje celebration committee, Karbi Amei Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration Committee chingvai patikrim tangki arni abang kelar kong labang ke kevangji Arkoi achiklo 12 pen 19 ansi 19 ansi irni chingvai. Pen laso kelar pon nangkok alamthe tong pala lo isi abang neli thanlo labang ke det pi angkang along si general election pen hini abang ke aphrang ta nang pen no. Ya ilitum labangso arong aje along alun sarpi kechopha ponji lake Indian President. Itum Bharat a-Rashtrapati nangsi kachehang pon along dokok. Laso kachehang pon along itum ke dam nang. Jongsi general election jongsi Thangthang achiklo pen Tiri achiklo angbong dokok lo pulote election kuru conduct dokok. Pulo tangte ilitum Indian President kevangji kan sa ke siksak do. Akesung dokok mate bang negative. Lahai kadokave alam kethe nangsi neli mara an neli ko. Lapen isi abang ke begitu, halo je penang labangso program dai. Labangso sertalin kachok katalon ko. Nelitum Tiri Amei ni kachisi pon asai angdeng angko lahai. Isi abang ke nelitum penap penap dik dan cheng ponpo. Labang ke Karbi Jutang Asong lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kata atum aphan sertalin kachok katalon suka chupa jutang Karbi atum aphan pen itum damji, pen atum aphan pen damji. Lapen thok puthot 1974 pen 1993 an. 94 bang ta labangso non an duthiplo. Ta laso aphrang abang ke Karbi Anglong adang pi along along keterek isi Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke talon. Sila aphrang konadat ma la Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam adim an. Itum humri dam. Karbi Jutang Asong Tiri Amei pen, isi abutung pen, itum pen kahumri dam. Pen labangso kahumri dam apor abang itum haladak, halabangso ahut keklem kachepaduk Tiri Amei pen chenglok. Kedo-an non kereng bom atum aphan karcho kang, lapen ke kechitang atum aphan abang ke kachiki kang. Laso asai angdeng abang itum dengponlo, labang ke non itum tarik 27 pen chengpo. Labang ke Hamren dopo, Dillai along dopo. First phase abang ke thomkep abang nelitum doji. Laso aphi abang ke nelitum July achiklo abang ke itum la paper an asai nelitum patangpo. Lapen ke kachopha nangji kedo-an itum kachopha ponji asai angdeng an mate klempo. Lasi penang labangso nelitum Arong Aje along kachopha pon kangtung along. Ilitum Indian President kedo tema. Lapen anpar sami India Assam abo lo, Assam Chief Minister pen chenglok. North East angkang along kedo akhei barim atum aphan ta chohang ponji. Lapen ke itum labangso Indian pen chedaiklok, Bharat pen chedaiklok, laso foreign embassy atum chohang ponji. Lapen anpar sitame ilitum Assam arlo angbong sitame akhei barim kedo-an atum aphan labangso culture team kehang ponji do, kachesik pon do. Anpar abangke ilitum kadokave nangtum chinilo, isi itum kabor-i pon abangke son world record kabor-i ponji aphan. Isi itum sik pon abangke nangkedam itum sik pon. Lapen mona Indian president kevang ahut Karbi atum kekan barim kepaklangji aphan, le boy vet bang 500 kekan kepaklangji aphan lahai itum kachesik pon tang pulo. Lasi nanglitum kadokave aphan ta nangli pachini abangke, nelitum penang asai angdeng dolang. Dak bang ke nangli bang 300 atum ke bang palangji aphan chesik. Lapen non ala abangke lahan nang padu de chinta po ja nelitum celebration committee seng alo. Si labangso Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration Committee a chairman ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan sa ke pon, penang ani angklong pen teng pon. Si non abangke la celebration committee lapen ke central committee angbong asontin ta labangso kachingvai kachingvai si chingsai deng deng ponji, pen nangkedeng pon an sitame celebration committee lapen ke Karbi Cultural Society. Jointly labangso kachingvai ateng pensi itum labangso sai deng pon. Lasi nelitum kachiningri abang lahan, nangtum kadokave pherangke atum aphan. Ate pherangke atum akerap ave pulo tangte nelitum ake labangso asai angdeng abangke nelitum pachethang pon. Si labangso kadokave kapachethang along abangke nangtum pherangke atum abang nangcherap nangkedo nangji. Labang nelitum ahin pensi kachiningri lo. Te methang akhei jutang, methang akhei apindeng sungpo, te methang akhei akilung kekan dan chenglok son 1000 tame isi chepaklang nangji, ono ko lahan. Lasi jasemet Karbi Cultural Society pen abangke akening dan lahan je. Penang labangso Golden Jubilee mate labangso sorkar pen kacho katalon pon Karbi akhei atum ajutang ajupat pirthe ahong chatai along an kepalip dun un. Labangso aphan si nelitum isi kachesik pon do. Si laso labangso kachesik pon abangke nangtum chetalon. Lahenlo. Si non neli an si ningje chotlo, lasi non neli along. Ini kongchun. Aphrang aphrang ke Thangthang chiklo si kedo do. Ta non na chiklo jon ako paphrang nangkok. Jasemet pet non kevangji Bharat angkang kedoji la parliamentary election ajoine. February chiklo pen pine code of conduct ko pute si sak tangji. Jasemet pet itum hala president nang kevang si sak tangji, si vangji pulo tangte. Laso apotsi itum ke chiklo jon paphrang ta nang pulo, si nang paphrang ta lo. Laso apotsi laso kepaphrang alam ano ke, akoi chiklo 12 pen 19 labang pachethang pi pame nangji kecheng abang lo. Athe Karbi Anglong arat detlo nohok chutha dam tu si nangji. Je pine festival abangke Thangthang kalilo, akoi chiklo do popo abangke. Laso apotsi pini laso mei kepado lahen. Lapen jasemet pet itum amei puthan lo, workout ke klem atum bor-ipo, lapen ke ali sarpi athengno, bang 500 pinso laso Karbi kanpar kepakan aphan paklang aphan ta itum chesik bomlo. Lahelo, lasi lahelo jasemet pet itum nangklem bom abangke. Lapen ke non la ningkan 50 itum kepachok mo phita ning itum mane ning dogar nangji aphan abang itum KCS pen proposal pidunlo. Lapen celebration committee pen itum chethansi chekroilo. Ladak itum isi chikimo biri itum biji. So chikimo biri abangke ladak category phli ason doji. Jasemet pen Karbi Anglong district kevan atum lapen mo pijong si Hemprek longlok pulote hatum kevan atum ta dak adim longdunpo. Laso aphan isi biri asap dopo, adunthu abangke lammet lamchong kepangcho atum, laso pen ke itum ke bang pudo lam pudo lo lammet po tang pudo atum do atum aphan isi adim bipipo, lapen ke jutang jubat amo keklem atum, atum aphan isi dopo, lapen lunsepo lunsepi atum isi amo dopo. Lalo pulote kachikimo mo aphi lake pedeng ta delo lake mo aphi vangji an kanan mata so mo aphi alo. Kohima along do cemetery atai pason, tak damlo pulote nang amen longpo. achatat along ako. Laso nelitum thiklo. Lapen ke dak nelitum isi dolang, nangtum chin tahai po, itum Karbi atum ke jasemet pet Karbi Anglong abang ke recho longphli do. Dei. Lapen ko Karbi Anglong angtan ako sidang Dumra. Rongkhang, Chinthong, Amri lapen Dumra. Lasi la longphli atum laso arongbong a-capital lo, pangrum petsi itum dak isi rongbong artu pu itum proposal pidunlo lapen denglo. Laso arecho atum dak alangtum ahemtun dopo, phli dopo. Lapen songbong abang ke isi common isi adorbar dopo. Atum recho atum kangni adim dopo, mo dorkar dak mane bisar kinta ta dak atum klem mepo. Lapen laso amathengno abang ke isi thepikji Jambili athon. Untangte itum hala itum celebration committee a-chairman lo, lapen Autonomous Council a-CEM lo, alangtum thepik nangji. Hala pine atovar asonthai ingtui nangji pusi pu. Monit alukroi. Monit alukroi. Ladak pine Jambili athon selam nangji. Labang ke la rongbong artu along lo. Lata isi lo. Lapen ke itum chinilo, Karbi Anglong penang chethang do, hala Cheleng athepai. Cheleng athepai dak pal dun-e, seta Cheleng athepai koson ke do. Halaso Karbi Lam Apru halaso kachinglit rong hadi, ya replica, isi dak itum selam ponji. Amo aphi ata lake la Sertalin Katalon ahutsi laso ahormu dak kithik pon pu patuna, pon aphan. Lapen ke ako la Sertalin Katalon ji pu so si ahormu ining chibi berji aphan itum office athengno isi ako si dolang pine a-pillar atak itum sum bonai la. Karbi pen pune labang ke long-e itum pune pine long-e ke the so. Sertalin along-e. Lahelo pining itum kisi kedang abang ke nampak abang ke itum namai pun nangji lo apot. Pamo, just hala, Ta ahut pahut titi nangtum chipo, itum ningkan 2022 ahut Covid dokok ajoine ma ni 15 paphi nangkok hala abang ke, hala ke paphi nang. Hala abang ke ilitum kopilo, Jangmi tarik 1 pensi itum kedo nangbom. There, There. There ma. There ni pini bom, kalang There. March 1 pensi itum kedo nang. Apor ba apor nangkok tile jo. Sela le permanent ji kali. Mo aphi laso committee chevai biti ke khaso teng judo po he. Mo aphi akimi a-committee atum chevai bala phak po chini dalo. Seta non abang ke la pining ningkan 1 aphansi laso kopine election ajoine itum kachopha hala India na President of India kevang si sangdak tahai mene kopanji itum aphan le. Jongsi vangji pulote election dokok te vangthai dak mati. Laso pasi paphang delo na. Lam dalo. Lapen ako isi abang ke isi akimi doji pining abang ke. Pining abang ke si ni nerkep doji. Ate Golden Jubilee bina ako si ni nerkep doji. Lapen laso ahut abang ke hala osomar atum purkha ke ave popon. Esa so ke joi lahai ta matha dam lahai jo. Laso pusi ta paphai chen.